Las cataratas de sangre son un fenómeno único en el mundo que sucede en los valles secos de McMurdo en la Antártida Oriental, lugar en el cual una cascada parece vertir sangre manchando de color rojo escarlata toda la nieve glacial. Por supuesto, no se trata de sangre de nada ni de nadie, sino que el tinte ocre brillante de estas aguas proviene de un lago subglacial extremadamente salado que hace millones de años quedó atrapado bajo el glacial, por lo que a medida que el agua salada sale al exterior y reacciona con el oxígeno del aire, crea esta espectacular cascada, la cual por cierto solo es accesible en barco o en helicóptero.